Mas sawv daws mus rau pab paj tsib tau yeej pom lawv lub tsev so los yog sib yam kab yam cua los hu tias tus no yog tuaj peb tau koom ib pluag mov lawm mas tus no hu li no na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa, sawv daws yeej meem tsaws nib nroos los mus na. Cov nyob hauv nroos no los cov nyob teb nej yeej meem tsaws nib nroos los mus na, cov pog cov nyab cov niam tij niam ntxawm, tej viv tej ncaus leej hlob tus yau los mus na. Cov leej twg tuaj sawv daws tuaj huv tib si, sawv daws tsaws nib nroos los mus na. Peb yuav no peb txaj muag tsim. Tej niam tej txiv tej pog tej nyab niam tij niam ntxawm niam laus niam hluas tib si los mus zaum hauv chaw noj no na. Los mus na, ces leej twg tuaj sawv daws tuaj huv tib si, mas sawv daws yeej meem tsaws nib nroos los mus na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa cov nyob neb nyob ze hauv cov peb txhais toj tim ub toj tim no kev neej kev tsav, sawv daws yeej meem los mus na. Sawv daws los mus zeem tus tub thiab tus nyab thiab txiv Nkias Hwj nkawd ob tug laus tias npaj pluas mov rau sawv daws zaum na. Mas sawv daws nrog tes zeem tus nyab thiab tus tub ntsej muag thiab los yog yus pheej yus laus ho yus ua ntawv caw txog yus tuaj txog no los yog pom tub pom nyab li no los thiaj zoo siab na mus tsev na. Mas sawv daws tuaj txog sawv daws txhob noj txhob khav qhov npaj na, maj mam noj maj mam xav ua mam haus kom hnub no tso cai ib hnub kom tag tsaus ntuj na. Muab nej cov hluas muab. Kuv hluas li nej kuv zaum ua ntej. Muab tso koj nab. Tsis koj lub tsis koj no, koj thau los tsis koj no. Thau los tsis no. Rab riam, rab riam, rab riam. Cov no sawv daws yeej meem txav zog zaum kom sab nram ko kom kawg nkaus nram ko los mus rau pem no. Cov pem no thiaj tau kev mus na mas muaj lus ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa los yog cov tub ntxhais hluas nej zaum kom kawg kawg nram ko los rau pem no, cov pem no thiaj tau kev, yog nej zaum pem no ces tshuav cov nram ko ho tsis tau kev mus lawm mas nej ib nyuag zam txim pub rau cov uas tau lawv qab yus ua ntej no los yus zaum kawg nkaus nrad, cov lawv qab ho los zaum pem no na. Mas yog leej twg tu sawv daws tu tib si, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yeej meem los tau ntej. Tej niam tej txiv tej pog tej yawg tej, peb puav leej tau ib yam nkaus xwb, peb tsis tias cov tom no peb tso tseg cov tom peb tso tau, mas sawv daws los mus rau hauv tsev puav leej tau. Rab nws no hla tsis tau. Ces ntshe ho mus koj ntxaus. Muab tso tom pem. Koj lawm ces tus tias. Ob tug no. Cas yus tsis hluas li. Tsis xyoo yus tseem hluas nyob, tsis muaj kiag no, yus laus zog yus tuaj coob kam. Tub, kuv coj tau. Nej mus zaum na. Sawv nrog peb, nej tsis tau noj, khuv xim. Kuv txaus. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa cov nyob deb nyob ze cov zaum no no los nej yeej meem, cov nyob deb no los nej txhob txaj muag na, vim lub ntev lub chaw kuj txawv deb lawm thiab peb tsis yog tom yuav tsev muaj ntsis ti. Mas peb muaj ib yam thaum sib txuas tom no no los txhob txaj muag, yeej meem tsaws hnub nroog los mus na. Sawv daws los mus tsaws hnub nroog los mus, rooj zaum no kuj tseem tshuav thiab, sawv daws txhob txhawj txawm tsis tau chaw zaum na. Cov tsev kuj tseem tshuav, los mus rau hauv tsev zaum tau tag nrho huv tib si na. Peb tsis tau qhia tias zaum rau zaum zoov hauv tsev na. Hauv tsev thiab zaum zoov no los chaw noj chaw haus chaw zaum ib yam nkaus. Mas muaj lus ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa, nej tuaj no los los mus na, cov rooj tog kuj tseem tshuav thiab, sawv daws txhob txhawj txawm tsis tau kev zaum na. Tsij hov mas tsij yog hov. Tsij tau thau kev los xwb. Noj tsij ces muab rau yawg xwb. Yuav tso no thiab thiaj li. Kom tau huv tib si na, cov rooj tseem tshuav ntau phem sub. Sawv daws txhob txhawj tias tsam tsis tau kev zaum, ib txhia sawv ntsia na, cov tsev koj tseem tshuav ntau, cov rooj cov ntau tseem tshuav thiab, mas cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj txog ntawm no. Cov nyob deb nyob ze sawv daws ib pliag, ib pliag tso tau koj sub. Thau lub ko. Koj tseem ua tsis tau thiab. Ntsia. Ces yog hluas twg ne? Tuaj kom nws tsav. Ib yam ko nws. Tsis tau. Luag ntxiag, yej luag ntxiag. Peb ces yug na. Nqa cuv ib teg nkawd sawv tom no. Ntsia tuaj pem no, lwm hnub thiaj pom nej os. Nchaiv twg? Hauv tsev tseem tshuav rau npaj tas, sawv daws txhob ua sib deb na, yeej meem sib ze yeej tau zaum xwb xwb na. Tuaj li zog no los nej txhob txwm tawm lub mus tas txhua, pab teb nej zaum nej mus tas no na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa, txiv phooj ywg, sawv daws los mus na, cov los mus hauv tsev tseem tshuav rau npoo nkaus tag lub zog. Tag neeg os. Hauv hnab no noj no tiag. Puas muaj neeg, muaj neeg zaum na? Puas, tso puas. Zaum tab mas lawv tseem tshuav na. Tsis muaj neeg ces nej sawv daws tuaj kiag tom no xwb na. Đúng rồi đấy. Anh quay cho. Cho. Tao quay mà ăn chưa? Hais yog. Ua ntawd lawv cov tsis tau muaj poj niam tias. Koj zaum mas tom ntej ntawm ko. Nej kwv zaum ntej. Ib pliag los ib tug, tus sau tod twm hluas xwb, coj los nej zaum. Nws yog hluas nkauj, koj tis.